luă msĕ si knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu ƀuăn hŏng ti ala čar Việt Nam, ƀuh mni, ti Việt Nam Dak Lak msĕ snăn. Snăn ñu tuôm lač, pia, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ƀiădah, jih hlăm klei anăn drei ƀuh, amâo mâo djŏ msĕ si. Grăp mnĭt mmông, grăp ñăm hruê anei, klei knŭk kna Yuăn klin Việt Nam kăm ghă anak Đêga ala dap kngư drei đăo. Lu mnêč, lu blư̆, lu êlan. Jing ñu dôk bi rai djuê ana drei, ñu dôk kăm ghă drei đăo kơ Aê Diê. Msĕ snăn drei đăo, kơ drei đăo, kơ klei kpă ênô, klei doh jăk, ƀiădah knŭk kna Yuăn klin Việt Nam lač kơ drei đăo kơ phung FULRO, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Kâo tuôm lač snăn. Snăn msĕ si ară anei hĭn, jing prah, jing ƀuôn sŭt mdrang, ƀuôn sŭt mđưng, jing knŭk kna Yuăn klin kăm ghă. Amâo brei anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê ôh. Ƀuôn sŭt mdrang, xã Chư Suê, huyện Cư M'gar. Ñu dôk tŭ ngă, ñu dôk msĕ si amâo brei klei đăo ôh, brei mjưh brei klei đăo. Ƀiădah hŏng kbŭt čar gŭm, hlăm kbŭt 18 ñu ti. Ti anăp mdê, ti truh mdê. Kơ jih klei anăn snăn, ti mrâo anei ñu nao hlăm ti gŏ sang digơ̆, ñu iêu digơ̆, msĕ si anăn ñu tinei, jing Hoàng Văn Quý, anei jing khua xã, chủ tịch xã ñu. Anei jing mrô tal dua Trần Minh Hùng, anei jing pôlis xã, trưởng công an xã. Anei jing mnuih tal tlâo, Trương Minh Tuấn, anei trưởng công an huyện. Si ngă klei nao anei, jing klei nao ti krah wah ƀuôn sŭt mdrang. Kăm ghă anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei đăo kơ Krist, amâo brei đăo ôh. Ƀiădah bi ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆. Êngiê, ya klei čiăng đăo. Amâo mâo ăl ôh. Ƀiădah dŏ anăn hĕ klei êngiê klei đăo hĕ anei hĕ, amâo kăm ghă hĕ. Snăn drei ƀuh, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, Yuăn lač xứng đáng hŏng klei ala čar gŭm, kbŭt čar gŭm, ala čar Amêrik, dưm ñu jing hlăm sổ đen đứng hàng thứ ba thế giới. Drei ƀuh hŏng klei yơh. Yua ya ngă, ñu ngă jhat kơ phung đăo một cách có hệ thống. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si ñu pia anei, xã, huyện, đến trung ương. Ñu ngă, ñu kăm ghă một cách có hệ thống. Dơ̆ng mơ̆ng ñu pia thôn, xã, huyện, đến trung ương. Msĕ snăn, snăn năng hŏng klei ala čar gŭm, ñu pia chế tài. Năng hŏng ala čar gŭm, dưm ñu jing knŭk kna čhĭ mnuih, knŭk kna ngă jhat kơ phung đăo. Mrô tlâo, mrô tlâo jing mrô trŏ snăk, pia danh sách ti CPC, kơ. Snăn kơ jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu pia, ñu dêč, ñu lăng leh. Ñu dêč nanao. Lu blư̆ leh. Phŭn dih phŭn êlâo. Êlâo kơ anăn. Ñu msĕ si amâo tŭ ư. Kể cả ară anei ăt msĕ mơh. Hmei amâo tuôm čhĭ mnuih ôh. Hmei amâo tuôm kăm ghă klei đăo. Bộ Ngoại giao Việt Nam msĕ si ñu bi kdơ̆ng wĭt hŏng ala čar gŭm, čar gŭm. Ƀiădah, bi tơdah ñu lač amâo tuôm čhĭ mnuih, drei ƀuh Siu H'Xuân dưới tuổi vị thành niên, ñu djiê ti Arăp Siut. Kâo mă. Ară anei ka mâo. Si kbŭt čar gŭm dôk tui dlăng. Si knŭk kna Yuăn klin mă bruă hŏng Arăp Siut. Arăng tui dlăng leh. Msĕ snăn. Snăn lŏ bruă mrâo anei msĕ mơh. Lŏ mă čhĭ Đêga drei msĕ si kâo lač ti xã Ea Tam. Lŏ nao čhĭ ti ala čar Kur, ti Campuchia. Msĕ si pah wah Campuchia hŏng Việt Nam. Ti Tây Ninh, amâo mâo kbưi ôh. Dơ̆ng mơ̆ng čar Việt Nam nao kơ Tây Ninh 50 cây số. Snăn, tầng 3, tầng 4. Mnêč Yuăn klin Việt Nam. Bi tơdah msĕ si jih bruă anăn. Ñu ngă, ñu pia ñu chế tài, ñu kăm ghă. Sa, kơ hlei pô mă, pô ngă msĕ si bruă anăn, ñu mă phạt hŏng klei prăk, anăn yơh. Phạt êlan, phạt lu, phạt ktrŏ ênoh prăk 100 triệu, 200 triệu. Sa, dua, ñu mă pô čhĭ mnuih anăn, pô môi giới anăn, pô cò mồi anăn, pô tlĕ mnuih anăn. Ñu sĭt ñu mâo mă, ñu krư̆. 10 thŭn, amâodah 20 thŭn, amâodah chung thân. Tử hình, si ngă arăng thâo ngă mơh hĕ bruă. Snăn jih kơ klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam có cái sự nhúng tay dơ̆ng mơ̆ng phung ñu pia cái tổ chức dŏ buôn người này, có cái sự nhúng tay của cấp cao của chính quyền Việt Nam. Jih klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ñu srăng lĕ kơ klei msĕ si ala čar gŭm kăm ghă jih leh anăn khăt jih jưh mdei klei blei mnia hŏng knŭk kna Việt Nam leh plah wah kơ čar gŭm, ơ găp anei jih pul. Mrô sa, msĕ kâo lač knuih. Jing ñu ngă jhat kơ phung anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei đăo Aê Diê. Mrô dua, jing ñu čhĭ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei jing kơ Arăp Siut. Mâo bằng chứng. Snăn jih klei anăn, ñu dêč. Ñu amâo mâo mă ôh pô čhĭ anăn, ñu amâo mâo mă ôh pô cò, pô môi giới anăn. Ñu lŏ dơ̆ng hù dọa pô sang gơ̆ dơ̆ng, lŏ ngă jhat pô sang gơ̆. Čiăng ñu pia bịt đầu mối. Snăn hĕ klei bhiăn sa boh ala čar, sa boh knŭk kna. Amâo mâo djŏ ôh gơ̆. Si ngă ti ala čar anăn, si ngă knŭk kna anăn, jing knŭk kna mafia. Čhĭ mnuih, bi mdjiê mnuih. Ñĕt ñu phung anak Đêga. Msĕ si Siu Suôn anăn. Thŭn kkiêng amĭ ƀă gơ̆ thŭn 2003 ñu ngă năm 96. Ñu čiăng bi djăp ênoh thŭn 18 thŭn nao mă bruă. Ƀiădah knhal tuč gơ̆ djiê ti Arăp Siut msĕ snăn ară anei. Abang kơ. Djuê ana găp djuê gơ̆ dôk djiê ênguôt. Bi tơdah leh ƀuh leh dôk djiê msĕ si ti Anh Quốc, mâo mă leh hlăm thùng container anăn, 39 čô. Ƀuh leh. Snăn digơ̆ ba wĭt klang, amâodah ñu pia trô leh čuh. Phung djuê ana Yuăn. Ăt giữ bí mật mơh, djuê ana gơ̆ nao mă ti sân bay ti Hà Nội. Tơdah digơ̆ amâo mâo giữ bí mật ôh, jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ngă jhat gơ̆. Gơ̆ huĭ snăk găp anei jih pul ah. Kơ jih klei anăn, snăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam jing knŭk kna jhat, knŭk kna ƀai, knŭk kna amâo mâo bruă ôh. Knŭk kna bi rai djuê ana. Knŭk kna làm cho dân khổ, làm cho dân ngu. Yuăn lač. Amâo mâo bruă ôh. Bi anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei ƀai jai. Grăp mnĭt mmông, msĕ si ti krah ƀuôn Sŭt Mrang anei. Ñu lač êngiê klei đăo, ƀiădah ñu amâo mâo brei ôh. Si ngă, ñu kăm ghă, ñu brei msĕ si drei mdưm mdei klei đăo. Ti ƀuôn Sŭt Mrang anei, tơdah lŏ đăo, ñu đŭ hŏng ênoh prăk lu. 15 triệu, 20 triệu, 30 triệu, hŏng 100 triệu, msĕ si A Đao kơ dơ̆ng. Drei dưi mâo prăk mơh, amâo mâo ôh. Leh ñu mă prăk drei ăt msĕ mơh. Ñu amâo mâo brei biên bản ôh, công văn ôh. Ñu mă êmuh mă mang, ñu čiăng đăm mâo bằng chứng. Kơ jih klei anăn, ơ găp anei jih pul. Tơdah ñu mă msĕ snăn, đăm diih brei ôh. Diih brei prăk ñu đŭ, ñu kăm ghă, amâo mâo brei đăo kơ Aê Diê, amâo kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Ñu brei hră mă prăk ih, tức là ñu lập biên bản. Snăn kơ ih brei prăk, đăm brei kơ ñu mang ôh. Yua prăk jing ñu pia dleh snăk. Aê Diê lač prăk jing agha kơ klei soh ênuč kơ klei djiê. Tơdah klei soh hriê kơ prŏng jing kkiêng truh kơ klei djiê. Prăk ñu yuôm snăk. Tơdah drei thâo yua ñu jing jăk. Tơdah drei amâo thâo yua jing Yuăn lač con dao hai lưỡi. Ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn, prăk êa hŏ hang diih. Đăm brei kơ Yuăn klin ai mang ôh. Đăm tuh kơ ñu mung mang ôh. Brei kơ ñu, brei ñu brei hră. Snăn kơh, drei thâo djă hră anăn pioh, jing brei hdơr Yuăn lač nhớ đời. Ñu lač ñu brei klei êngiê klei đăo, ƀiădah ară anei ñu dôk kăm khă. Ñu dôk ngă jhat, ti krah wah ƀuôn Sŭt Mđưng, ƀuôn Sŭt Mtrang, ơ găp anei jih pul. Lu snăk, amâo djŏ hjăn anôk anăn ôh. Snăn jing knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, knŭk kna jing bi rai djuê ana Đêga drei, knŭk kna dôk ngă jhat ƀai kơ drei, knŭk kna dôk ktư̆ juă drei, knŭk kna dôk plah mă lăn ala djuê drei, knŭk kna dôk mă jih ya dŏ drei mâo. Amâo brei drei ñu pia dôk êt pĭt mđao, amâo mâo brei trei, amâo brei mđao. Brei drei knap nanao, mñai nanao, čiăng bi mdjiê nanao drei yơh. Leh anăn ñu lač drei jing djuê ana roh hŏng ñu, djuê ana jhat ƀai. Si ngă drei djuê ana roh hŏng ñu? Drei tuôm nao bi mnah bi mdjiê ñu mơh? Drei tuôm nao tlĕ lăn ala ñu ti Hà Nội mơh? Drei mâo sang krư̆ mơh, tuôm krư̆ sa čô Yuăn mơh? Amâo mâo ôh găp anei jih pul ah. Snăn kơ jih klei anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, tui si kâo thâo, tui si kâo dôk dlăng, ñu srăng soh prŏng hŏng kbŭt čar gŭm. Amâo mâo bruă ôh, knhal tuč, jih klei ñu ngă, ñu lĕ kơ ñu đuč. Klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Msĕ snăn. Si drei ƀuh, ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Ñu ngă, ăt hmei ngă mơh. Diih ngă mơh, jih jang phung drei sa ai. Hưn hŏng arăng ti dlông. Čiăng kơ arăng mkra, čiăng kơ arăng uêñ pap, čiăng kơ arăng kăm ghă ñu dŏ ñu ngă jhat ƀai kơ drei. Kăm ghă drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê anei. Čhĭ anak mnuih drei kơ čar Kur, kơ čar Arab Saudi, lu čar mkăn đa đa. Snăn găp anei jih pul. Diih kâo drei sa ai mtrŭm mbĭt. Amâo čiăng ôh kơ klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai, amâo čiăng ôh kơ klei Yuăn bi mdjiê drei. Plah mă lăn ala êa drei, amâo mâo ôh klei bhiăn. Lăn ala drei ñu mă, drei ñu bi mdjiê. Lui mnêč anei mnêč dih, lui mnêč dih mnêč dih, ñu amâo mdei ôh, ñu amâo ktŭn ôh. Msĕ snăn, snăn jih klei anăn. Snăn kơ sa hruê dih, klei soh knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Brei jih jang phung drei kăp dlăng. Hŏng drei dưi ñu, kâo tuôm lač hŏng kbŭt čar gŭm amâo srăng dưi ñu ôh. Yua klei jhat ƀai ñu. Snăn mông jih leh, lŏ kâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk kơ diih lu, ơ găp anei jih pul kăp lŏ dlăng. Amen.